Авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗнче финансистсем хӑйсен профессиллӗ уявне паллӑ турӗҫ. Ҫак кун 1802-мӗш ҫулхи пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ. 220 ҫул каялла авӑн уйӑхӗнче пӗрремӗш Александр патша хушӑвӗпе финанс министерстви йӗркеленӗ. Патшалӑх шайӗнче ӑна 11-мӗш ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри финансистсем хӑйсен професси уявӗнче Чӑваш патшалӑх филармонинче пухӑнчӗҫ. Кирек мӗнле патшалӑх никӗсне те финанс тытӑмӗ йӗркелет. Вӑл экономикӑри мӗн пур тытӑма витӗм кӳрет. Социаллӑ тата пысӑк пӗлтерӗшлӗ программӑсене пурнӑҫлама май парать. Чӑваш Енӗн финанс ӗҫченӗсен тӑрӑшулӑхне кура республикӑра шайлашуллӑ тата социаллӑ тӗллевлӗ бюджет йӗркелеме май паракан уҫӑмлӑ та ҫирӗп финанс тытӑмне туса хунӑ. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курни Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма майсем туса парать. Финансистсем питӗ яваплӑ ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та финанс сферинче вӑй хуракансене пысӑк пӗлӳ кирлӗ. Яланах аталанма хатӗр пулни, регион тата Раҫҫейӗн шайӗнчи законсене пӗлни. Финансистсен анлӑ тавра курӑмлӑ пулмалла, ҫитес вӑхӑтра мӗн пулассине чухлама пӗлмелле, йывӑр лару-тӑрусенчен тухма пӗлмелле. Ман шутпа, финанс сферинче ӗҫлекен ҫыннӑн тӑрӑшулӑх, тӗрӗслӗх, чӑтӑмлӑх тата хӑйӗн ӗҫне юратни питӗ кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев финансистсене саламланӑ май Чӑваш Енре халӑх укҫи-тенкипе усӑ курас ӗҫ уҫӑмлӑ йӗркелесе пынине асӑнчӗ. Малашне тухӑҫлӑ ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Чӑваш Енри финанс министрӗ Михаил Ноздряков республикӑн финанс лару-тӑрӑвӗпе, юлашки вӑхӑтри ҫитӗнӳсемпе паллаштарчӗ, малашлӑх тӗллевӗсене палӑртрӗ. Пирӗн республика общество укҫа-тенкине тытса пырас енӗпе тӑтӑшах ҫӗршыври чи лайӑх регионсен йышне кӗрет. Ку ӗнтӗ финанс тытӑмӗн ӗҫченӗсем хӑйсен професси тивӗҫне чыслӑн та тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынипе ҫыхӑннӑ.